Salom. Salom ma ihatahon hanami hubani nasiam bapa. Hubani nasiam inang, salom. Sonai homa hubani nasiam na maposo pakon niombah nami dakdanak sikola minggu, salom. Sonai homa hubani nasiam bapa inang hita haganupan na mandihuti ibadah kebaktian hun GKPS Padang Bulan melalui live streaming, ihatahon hanami, selamat berkebaktian ma hubanta haganupan. Tarpuji ma Tuhan, malas uhurta halani ibereng do panorang na jenges hubanta sadari on, ibere kesehatan hubanta, boi hita beribadah, berkebaktian bani sogod ni ari on, bani Minggu Sexagesima, na berarti 60 ari paima parpuho. Topik mingguta bani sadari on, Jahowa ai ma Naibata sisadokah ni dokahni. Model kebaktianta bani sadari on model D. Dear bapa inang, paima ipungkah hita acara kebaktianta, ase pasirsir hita uhur pakon pikiranta, martonggo hita bani iananta be, mangindo pangurupion humbani Tuhan. Bersaat teduh ibere hanami panorang. Amen. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Masuk ma hita marrogop anjaha marsombah, manrogop ma hita i lobei ni Jahowa, sitompa hita, ai Ia do Naibata, anjaha hita bangsa pinarmahanNi, biri-biri tinogu-nogu ni tanganNi. Ah, sadari on ma namin tangihononni ma soraNi. Na pansing, na pansing. Na pansing, na pansing, Tuhan markuasa, ari on hanami mamuji Naibata. Na pansing, na pansing, jala marjumbara, Sitolu Sada, na sangat Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, simada kuasa anjaha pargogoh na so tarimbang, tarima kasih ma Bamu halani domma italuhon Ham kuasa pakon horja ni sibolis, marhitei panaronon ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami. Pargogohi Ham ma hanami, ase lambin horjahon hanami banggal ni holongMu manghophop hanami. Iondoskon hanami ma pamujionnami on hu Bamu, bahen hasangapon ni goranMu, anjaha malas uhur bannami. Amen. Hundul ma kuria. Haleluya! Sai puji Naibatanta na sangap in, sitompa dunia on ampakon pangisini. Puji hita ma Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 405, ayat 1 das hubani ayat 3. Haleluya, sai puji Naibatanta. olophon ma tongtong pambahen i, na patosahon ibagas ganup pargoluhan. Haleluya! Bamu do hatunggungon tongtong, Tuhan. Halani jenges ni in ganupan tinompamu. Haleluya! Todingkon hita ayat na patoluhon. Haleluya, Bamu do hatunggungon tongtong, Tuhan, halani jenges ni in ganupan tinompamu. Haleluya, jimot janah tosa iramotkon Ham, bahen goluh nami ase totap marmalas uhur. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur, anjaha parholong atei humbani jolma pardosa on. Domma ihatahon Ham bennami ase ihaholongi hanami hasomannami sidoskon dirinami. Hape bani pargoluhannami ari-ari, gati do seng jumpah Ham in humbennami. Gati do hanami mardomdom, marsubil ronsi marmapas ni uhur dompak hasomannami. Hurang do hanami palumbahon hasoman bani parlahou na hurang dompak Ham. Age kuriamu pe, gati do lang ihaholongi hanami humbani uhur na borsih. Gati lang marpangguruan hanami harosuh ni uhurmu bennami, laho mandalankon tanggung jawabnami i tongah-tongah ni kuriamu. Gabe harosuhnami sandiri hansa idalankon hanami. Na ra do hanami hu lobeimu mansopotkon dosanami. Holong ma ateimu, marpangulaki ma uhurmu mangidah hanami. Sasap Ham ma haganup dosanami in, ibagas goran ni Anakmu, Jesus Kristus sihophop hanami. Amen. Tangar anjaha porsaya hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Idop ni uhur ni Jahowa do na sara marpunsa, seng marnarotap holong ni ateini, mulak rata do ai siap sogod, banggal do habonaronmu. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta, halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Amen. Hundul ma kuria. Domma isopotkon hita dosanta hubani Tuhan Naibata, janah domma isasap dosanta. Halani ai, puji hita use Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 129, ayat 1 pakon ayat 2, ai jumpah au na holong atei, au na tarbuang in hinan. tona uhum ahu tama, hape roh Jesus, ipadomu ahu use pakon Naibata, dodingkon hita nomor 2. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Markus 1, mamungkah hubani ayat 29 das hubani 39. Ipamalum Jesus anturang ni si Petrus pakon na boritan na legan. Dob kaluar hun rumah parguruan ai, mintor laho ma Ia hu rumah ni si Simon pakon si Andreas, rap pakon si Jakobus ampa si Johannes. Tibal do anturang ni si Simon pane-panean, janah mintor ipatugas sidea ma ai bani. Idohori ma Ia, ijamah ma tanganni laho pajongjongkonsi. Jadi itadingkon pane-pane ai ma Ia, lanjar marugas ma Ia bani sidea. Tapi dob bod ari, dob sundut mata ni ari, ipamboban halak ma hu Bani na boritan pakon na setanon. Haganup parhuta ai marhumpul do i lobei ni labah ai. Jadi buei do na boritan, na marbage-bage na boritni, ipamalum, anjaha buei do setan-setan iusir, anjaha seng ilopas setan-setan mansahapkon na dob itanda sidea Ia. Girah sogod, golap-golap ope, puho ma Ia lanjar luar misir bani ianan na lungun laho martonggo. Jadi iirikkon si Simon pakon hasomanni ai ma Ia. Dob jumpah sidea Ia, nini sidea ma dompaksi: Haganup halak mangindahi Ham. Tapi ihatahon ma bani sidea: Laho ma hita bani ianan na legan, hu dusun-dusun na dohor an, ase dihut ijai Ahu marambilan, ai halani ai do ase roh Ahu. Jadi laho ma Ia marambilan bani parguruan ni sidea, bani sab nagori Galilea, anjaha iusir do setan-setan. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marembagaskonsi. Amen. Paima isaksihon hita hata haporsayaonta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 13, ayat 1, ayat 4, ayat 5. Sai jolom Ham tanganku, sai togu ahu. Sai jolom Ham tanganku, sai togu hosahku, jagai Ham ma ahu, dodingkon hita ayat 5. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon sinaksihon ni haganup halak na porsaya i sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na lape haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Hu lobei ni Tuhanku huboan diringkon, ai Ia do Rajaku, sigomgom uhurhon. Paima tangar hita tingting, mandoding hita humbani Haleluya nomor 255, ayat 1 pakon ayat 3, Hu lobei ni Tuhanku. Ai seng sompong marsaran ganup na milas in, hotop dokah taronon ganup na borat in, dodingkon hita ayat na patoluhon. Salom. Horas ma hubanta haganupan, malas uhur boi hita maribadah ibagas sadari on. Puji Tuhan, isambut hanami homa atip adong ijon na berkunjung hu Medan on, marminggu ijon, selamat datang ma bani nasiam. Sonai homa haganup na live streaming, botoh hanami adong do piga-piga jemaat na lang boi roh halani keterbatasan fisik. Selamat ari Minggu ma bani nasiam, selamat beribadah ma ibanta haganupan. Terpujilah Tuhan. Sonari ibasa hanami ma tingting. Na pertama, haganup kuria in pakon haganup majelis padaskon selamat ulang tahun ma hubani nasiam anggota jemaat na marulang tahun bani tanggal 29 Januari das hubani 4 Februari. Na parlobei ai ma Bapa Ajis Boiman Purba, marulang tahun bani tanggal 29 Januari. Bapa Hayedi Saragih pakon Aurela Karen Hapuk boru Saragih, na marulang tahun bani tanggal 31 Januari. Bapa Febrianson Ondos Parlindungan Saragih, Bapa Henry Aman Damanik, Joyce Samuel Saragih, Bastu Gafratama Nigara Purba, na marulang tahun bani tanggal 1 Februari, Inang Vika Triana, Breinhard Bagas Holong Saragih, Deven Gamaliel Purba, na marulang tahun bani tanggal 2 Februari, Bapa Edi Ronald Simbolon, Jessica Iona Evivania Ginting, na marulang tahun bani tanggal 3 Februari. Secara khusus na marulang tahun sadari on, Inang Efrita Lumban Tobing, Elvina Sembiring, Andreas Pandapotan Purba. Atap adong i sampingta boi salam hita, selamat ulang tahun ma bani nasiam, panjang umur, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhan kita Yesus Kristus. Na paduahon, ipadas hanami sipartugas bani minggu na roh. Sipartugas bani minggu na roh, ai ma tanggal 11 Februari, parambilan Bapa Pendeta Jemi Raya Saragih, paragenda Bapa Sintua John Sari Haloho, pandoding Inang Sintua Martina Girsang, partingting doa Bapa Sintua Abdi Hulu, parmusik komisi musik, song leader Inang Sintua Jerni Purba, Inang Friska Sipayung, Inang calon syamas Betty Saragih. Protokol kesehatan penerima tamu, Bapa calon Sintua Axel Saragih, Inang calon Sintua Osna Sitopu, pakon Inang Syamas Dewi Hutabarat. Galangan, na padalan galangan, Bapa calon Sintua Oliver Simarmata, Inang Sintua Surtiani Saragih, pakon Bapa Sintua Serto Sipayung. Keamanan parkir, Bapa calon Sintua Yan Rudi Saragih, Bapa Jenny Ginting, pakon Bapa Jeffrey Damanik. Koordinator, Bapa Sintua Apri John Purba. Ilanjutkon hanami use ase tangkas iboan hita holi pe tingting, tapi ipasingat hanami, minggu na roh, ari Jumat na roh on, mulai ma hita partonggoan i rumah-rumah. Ase boi paruhurhon hita untuk sektor Jerusalem. Marianan i rumah ni Bapa Henry Simarmata, parambilan Pendeta Ria Ferawati Malau STH, paragenda Bapa calon Sintua John Sugiat Girsang. Sektor Betlehem, i rumah ni keluarga Bapa Juara Lumban Toruan, parambilan Bapa Pendeta Jemi Raya Saragih, paragenda Bapa Sintua Born Ari Amal Saragih. Sektor Betani, i rumah ni keluarga Sintua Gani Sipayung, parambilan Pendeta Reliana Sinaga, paragenda Bapa Sintua Afri John Purba. Sektor Galilea, i rumah ni keluarga Syamas Horasman Sinaga, parambilan Pendeta Flora E Hutagaol, paragenda Bapa Sintua Abdianto Hulu. Sektor Jeriko, i rumah ni keluarga Sintua Noah Sumbayak, parambilan Sintua Untung Suseno MTH, paragenda Sintua Ediman Naibaho. Sektor Makedonia, tuan rumah pengurus sektor, parambilan penginjil wanita Narsinta Manik, paragenda Inang Sintua Surtiani Saragih. Nai ma untuk ibadahta minggu na roh, sonari ibadas hanami, basahon hanami piga-piga na penting. Na pertama, sakramen pandidion. Bani Minggu tanggal 11 Februari 2024, ibaen hita do sakramen pandidion. Atap ise na sihol padidihon niombahni, ase mandaftar ma hubani pimpinan majelis jemaat. Parguruan hubani orang tua na sihol padidihon ilaksanahon bani ari Sabtu tanggal 10 Februari 2024 pukul 16 WIB i gareja on. Na berikutni, kebaktian lapangan seksi Bapa irencanahon ilaksanahon i Horizon Haranggaol dan GKPS Gloria Haranggaol bani Sabtu Minggu tanggal 10 das hubani 11 Februari 2024, berangkat jam 9 WIB hun GKPS Padang Bulan, pendaftaran melalui grup WA seksi Bapa. Seksi Bapa do na mangidangi bani kebaktian i GKPS Gloria Haranggaol. Na berikutni, pindah hun kuria on. Taretong sadari on, pindah ma hun kuria on, ai ma keluarga Ruben Marti Saragih, pakon inang Reholina Despiora Sitepu. Sidea pindah hu kuria GBKP Perpulungan Malang, Jawa Timur. Na berikutni, pindah roh hu kuria on. Pindah roh kuria on, taretong sadari on martambah ma bilangan ni anggota kuriata, halani pindah ma hu kuria on, ai ma na pertama, keluarga Fresco Mai Surya Sipayung, inang Fiona Damanik. Sidea pindah hun kuria GKPS Getsemani, Resort Raya Kota. Sidea masuk hu sektor 2. Na paduahon, keluarga Richard Franciscus Saragih, inang Rafika Sari Dewi Sitorus. Sidea pindah hun kuria GKPS Batu Onom, Resort Batu Onom Siantar. Sidea masuk hu sektor 6. Jadi anggo adong nasiam na marminggu nuan na roh on, ase roh ma holi dob konsi salosei tingting on. Ipasingat muse humbani diakoni sosial. Pengurus diakoni sosial pasingaton hubanta haganupan, bahasa boi ma menyetor iuran diakoni sosial tahun 2024, sonai homa tunggakan tahun sebelumni, tangga banggal 120.000, tangga etek 60.000. Jadi tolong ase lebih icermati hita on, halani on dari kita, oleh kita, untuk kita. Anggo lang isetor hita, lang adong padalanon ni sidea hubani keluarga na mengalami, yang memang harus diberikan. Sonai ma, sinode jemaat, ipasingat usengan, sinode jemaat ilaksanahon bani tanggal 18, 2 minggu nari, ase boi sediahon hita waktuta, ase roh hita haganupan, ai ma na laho evaluasi program 2023, pakon mengesahkan laporan pertanggungjawaban kegiatan dan keuangan 2023, ase ibere hita ma waktuta haganup na dob sidi, jadi haganup anggota kuria na dob sidi, bere hita waktuta bani tanggal 18. Na berikutni, kelas konseling pranikah. Kelas konseling pranikah akan dibuka pada awal Maret 2024. Bagi peserta yang akan menikah pada periode April sampai Agustus 2024, agar segera mendaftarkan diri untuk mengikuti program ini. Sesuai dengan program kerja, setiap pasangan yang akan menikah wajib mengikuti konseling pranikah. Kelas ini terbuka untuk umum. Pendaftaran melalui scan barcode na tersedia i bani tingtingta, paruhurhon hita adong lima barcode ijai, tersedia barcode nomor 2. Informasi lebih lanjut hubungi Komisi Konseling atas nama Inang Sintua Linda M. Purba, nomor handphone terdaftar. Otik ipatorang hanami soal barcode, adong lima iji barcode, na penting ipatorang pitah kris persembahan BNU. Anggo ibaen hita melalui barcode, tolong ase ibaen hita keteranganni, ase memudahkan petugas laho padaskon banggal ni uhurta atap pe galanganta. Nai ma ni uhur nami. Na terakhir, angkat sidi, rencana kelas belajar sidi, angkat sidi malua direncanakan pada Minggu 24 Maret 2024. Sonai homa kelas baru sidi na laho ibaen hita direncanakan mulai bulan Juli 2024. Pendaftaran ke koordinator belajar sidi Bapak Sintua Alpen Saragih. Syarat minimal 15 tahun atau kelas 1 SMA pada Juli 2024. Ase atap adong niombahta, boi ma ipersiapkon hita ase mandihuti kelas belajar sidi. Tambahan, pasingat hanami hubani nasiam seksi inang, dob selesai holi ibadah on, ase latihan koor nasiam untuk dalam rangka pesta inang. Jadi ase semangat nasiam, semangat nasiam inang, hanami bapa pe semangat do. Ya. Porlu homa ipadas hanami adong piga-piga hasomatta nuan na terbaring i rumah sakit ase tonggo hita. Na pertama, orang tua ni calon Sintua John Lukman Purba i rumah sakit, Inang Nyonya Sintua Salmon Sius Girsang, orang tua ni Bapa Wardani Saragih, pakon Nyonya Donald Sidauruk. Jadi tonggohon hita ibagas tonggonta i rumah tanggata masing-masing, sonai homa piga-piga keluarga anggota kuriata halani keterbatasan, madokah lang ongga marminggu be i gareja on. Jadi sonari idilohon hanami ma hubani nasiam anggota na baru. Roh ma nasiam hu lobei on, ase perkenalhon, sonai homa pengurus sektor pakon PMJ. Ya, na dob konfirmasi roh, pitah keluarga Richard Franciscus Saragih. Keluarga Fiona, keluarga Francisco mungkin menyusul minggu na roh. Cek. Silahkan. Shalom buat kita semua. Perkenalkan, saya Richard Francisco Saragih bersama istri Rafika Sari Dewi boru Sitorus. Kami adalah keluarga muda yang usia pernikahan kami masih kurang dari 1 tahun. Kami mengucapkan terima kasih sudah diizinkan untuk bergabung dengan Jemaat GKPS Padang Bulan. Semoga ini adalah menjadi langkah kami untuk bisa menjadi berkat bagi kami dan menjadi berkat juga bagi Jemaat GKPS Padang Bulan. Saat ini kami bertempat tinggal di Villa Setia Budi Flamboyan, Blok H21. Itu aja perkenalan singkat kami. Shalom, Tuhan Yesus memberkati. Ya, terima kasih hubani adik nami, keluarga Richard Saragih, na domma mangkaporsayai GKPS Padang Bulan sebagai ianan marminggu pakon marsaor marbagas bagas hata ni Tuhan. Halani nasiam i Villa Setia Budi Flamboyan, sakomplek do hita. Jadi masuk hu sektor onom ma. Jadi holi atik adong na penting marhubungan hita melalui telepon atau na legan. Jadi selamat datang, partonggoanta hari Jumat i rumah nami do, Villa Setia Budi Flamboyan, ase roh ma nasiam. Terima kasih, selamat datang. Ya, terima kasih ma hubani Tuhan. Selamat bergabung hubani nasiam i GKPS Padang Bulan. Adong do hak pakon kewajiban ase setiap partonggoan boi roh, setiap ibadah, ibadahta adong tolu hali, pagi, siang, pakon sore. Ya. Kemudian seksi inang ada marari Selasa, kebaktian inang masuk jam 5 sore sesuai tingting. Mungkin minggu na roh lape dong atene. Nah, minggu na roh lape dong. Untuk bapa ada seksi bapa juga supaya bergabung ya. Di sana bisa kita semakin menguatkan. Pakon iuran-iuran ase idalankon hita. Ya, nai ma ni uhur nami mewakili haganup jemaat pakon majelis jemaat, hanami mansalam nasiam, tanda ni malas ni uhur nami boi bergabung nasiam i GKPS Padang Bulan. Baik, salam hita. Ya, selamat datang. Oke, silakan. Ya, jadi ipangindo hanami holi bani nasiam, salosei ibadah, ase jongjong ma nasiam pakon parambilan, pakon paragenda, ase isalami jemaat. Sada nari tingting, lang pala tingting tene, ase ibasa hita na dong tarsurat ibani tingting, kertas tingtingta, ai ibotoh ham do, holi ma basa hita, ase adong penyegaran. Tarima kasih, martonggo ma hita. Tarpuji ma Ham Bapa, halani idompakkon holong ni atei-Mu do na iahapkon hanami, boi hanami tumpu i rumah-Mu na mapansing on, riap ibagas malas ni uhur, mamuji pakon pasangapkon Ham. Sonai homa martonggo hu Bamu, janah na laho sihol manangihon hataMu. Terpuji ma Ham Bapa, tolong Ham ma hanami ase boi hanami gabe tanoh na lambutan ianan ni hataMu, janah ase boi ihorjahon hanami bani goluhnami ganup ari. Bapa, bani panorang on pe itonggohon hanami do piga-piga hasomannami na marulang tahun. Malas uhurnami bani berkatMu na berkelimpahan bani sidea. Ajari-ajari Ham ma tongtong sidea ase lambin dohor hu Bamu bani ari-ari na laho roh, ase tongtong marpangarapan hu Bamu. Pasu-pasu Ham ganup na marulang tahun, sonai homa age keluarga ni sidea. Bapa parholong atei, bani panorang on pe homa itonggohon hanami do piga-piga hasomannami na nuan boritan i rumah sakit. Orang tua ni bapa, orang tua calon sintua John Lukman Purba, inang nyonya sintua Salmonsius Girsang, orang tua atap be bapa orang tua Wardani Saragih, nyonya Donald Sidauruk. Iondoskon hanami ma sidea hu bagas tanganMu Bapa. Ham ma na mambere gogoh hubani sidea. Pasu-pasu Ham obat pakon ganup peralatan na ipake sidea, janah pasu-pasu Ham dokter na manangani sidea, ase boi manangani ibagas na dear. Janah iondoskon hanami Bapa, ase sidea totap marpangarapan hu Bamu. Bapa, idingat hanami do homa piga-piga hasoman jemaatnami na domma dokah lang riap pakon hanami marminggu i gereja on halani keterbatasan fisik ni sidea. Idingat hanami Bapa Gustaf Purba pakon inang, sonai homa inang nyonya sintua F Saragih. In pe iondoskon hanami do hu bagas tanganMu Bapa. Atip adong ope na lang targorani hanami Bapa, in pe iondoskon hanami do hu bagas tanganMu, ase ibagas keterbatasan fisik ni sidea pe tongtong Ham mambere malas ni uhur hubani sidea, janah tongtong marpangarapan hu Bamu. Sonai homa ganup keluarga na mangurus sidea, Ham mamasu-masu, bere Ham holong na humbamu, ase ibagas holong mangurus orang tuanami on. Itonggohon hanami do homa jemaatnami na nuan ibagas pemulihan, Bapa Mula Girsang, inang nyonya Rasmidin Damanik. In pe iondoskon hanami do hu bagas tanganMu Bapa, ase Ham ma na mangkasomani sidea ibagas pemulihan ni sidea, ibagas terapi-terapi na ilaksanahon sidea. Ham manolong sidea ase tongtong marpangarapan hu Bamu janah margogoh. Sonai homa keluarga pe ase ibagas malas ni uhur, ibagas holong na humbamu mangurupi sidea. Bapa parholong atei, itonggohon hanami do homa bani panorang on ganup program na sihol ilaksanahon bani ari-ari na laho roh, kegiatan ni seksi-seksi, seksi bapa, seksi wanita, seksi inang, seksi na maposo, haganupan Bapa, iondoskon hanami hu Bamu ase boi ganup mardalan ibagas na dear, domu hubani jadi puji-pujian hu Bamu, gabe malas ni uhur hubannami. Sonai homa partonggoan sektor-sektor na laho imulai bani ari Jumat on, Ham ma na pasingatkon hanami haganup jemaat, ase boi ibaen hanami panorangnami na laho manghadiri partonggoan in, ase boi hanami lambin marbanggal ibagas holongMu manandai Ham. Sonai homa haganupan petugas pe iondoskon hanami hu bagas tanganMu, ase sidea boi mempersiapkan diri na laho melayani Ham. Bapa, itonggohon hanami homa kebaktian lapangan seksi bapa, sinode jemaat, sakramen pandidion, sonai homa sermon kuria ase ganup mardalan ibagas na dear. Itonggohon hanami do homa Bapa, keluarga na pindah hun kuria on, na pindah hu Jawa Timur, Ham homa na mamasu-masu sidea, ase boi jadi berkat sidea homa i gereja na baru. Sonai homa age hasomannami na mendaftar masuk hu kuria on, Ham homa na mamasu-masu sidea, mambere berkatMu na berkelimpahan hubani sidea, janah ibagas malas ni uhur sidea boi bergabung mandihuti kegiatan-kegiatan haganup na adong i GKPS Padang Bulan on, Bapa, ase boi riap hanami marsada na laho mamuji pakon pasangapkon goranMu. Bani panorang on pe Bapa, itonggohon hanami do piga-piga hasomannami na nuan sedang berusaha, sedang mengajukan diri untuk menjadi calon legislatif. Itonggohon hanami do hasomannami Andreas Purba, Bapa Ingcito Damanik, Bapa Samas Raja Dingding Girsang, sonai homa Bapa Sintua John Sari Haloho. Pitah hu Bamu do hanami marondos, Bapa. Ham mambere na terbaik hubani hasoman nami on. Janah iondoskon hanami do sidea hu Bamu, ase sidea pe, Tuhan, boi manjalo aha na terbaik na ibere Ham hubani sidea. Boi manjalo aha pe hasil ni holi, Tuhan, ibagas malas ni uhur, ibagas na marpangarapan totap hu Bamu. Bapa, bani panorang on pe itonggohon hanami do pamarentah nami secara khusus bani pelaksanaan pemilu on, ya Tuhan. Ham ma na pasingatkon pamarentah nami, itonggohon hanami Komisi Pemilihan Umum, Badan Pengawas Pemilu, sonai homa haganupan KPPS, tempat pemungutan suara, na dob itontuhon halak ni Tuhan. Ham ma na manjamah uhur pakon pingkiran ni sidea, ase sidea mabiar hu Bamu, janah boi melaksanakan tugas sesuai dengan aturan-aturan yang ada, tidak menyimpang dari apa yang sudah ditetapkan. Tolong Tuhan, terbatas do hanami mangawasi, tapi porsaya do hanami, adong do rencana-Mu na dear ibani negara nami Indonesia on. Mangindo hanami Tuhan, campur tangan ma Ham Tuhan, ase boi lambin dear negara nami on, janah hanami secara khusus boi totap maribadah, mamuji pakon pasangapkon goran-Mu i negara nami on. Sonai homa haganup calon presiden secara khusus, sonai calon legislatif itonggohon hanami hu Bamu, ase Ham ma na mangkasomani sidea boi menerima apapun hasil yang akan terjadi bani tanggal 14 Februari holi. Tarpuji ma Ham Bapa, sonai homa pemerintah Kota Medan pe iondoskon hanami hu bagas tangan-Mu, ase sidea pe boi mangatur Kota Medan nami on ibagas na dear, janah boi tertib. Tarpuji ma Ham Bapa, tongkin nari hanami na sihol manangar hata-Mu, na pinadas ni inang penginjil wanita nami. Ham ma na mamasu-masu inang penginjil wanita, ase boi padaskon hata-Mu ibagas na dear janah torsa boi ijalo hanami janah boi laksanahon hanami jemaat bani ari-ari na mangihut. Tarpuji ma Ham Bapa, ibagas Kristus Jesus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami. Amen. Jahowa Naibata do tongon haluahon in, sigomgom haganup tanoh on. Sihol ma tangaronta Ambilan Namadear na ibabankon inang P.W. Narsinta boru Manik, ase pasirsir hita uhur pakon pingkiranta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 465, ayat 1 das hubani ayat 3, Jahowa Naibata do tongon. Ipargogohi do hita on mangkorjahon in, asal mardalan hita sintong bai rosuhni in, dodingkon hita ayat na patoluhon. Martonggo ma hita. Ipargogohi Ham hanami on haganupan, Kuria na hinaholongan ni uhurmu, mambaen boi hanami Tuhan, ibagas malas ni uhur, bersekutu pakon hasoman nami, mamuji pasangapkon Ham, riap hanami Tuhan, sebagai ungkapan sukacita nami i lobe-lobemu, tanda ni na dob ondos hubannami haluahon in. Bani panorang on pe, sihol ma hanami manjalo hata hagoluhan in. Anggo mampu hanami mangkorjahon hatamu na sihol ijalo hanami, in pe sedo halani hagogohon na dong bannami. Tapi pitah mangajamhon idop pakon holong ni atemu tumang do. Domu hujin totap do ielekkon hanami. Pargogohi Ham hanami ganup marsada-sada. I tongah-tongah ni bagei ni sipingkirhonon, i tongah-tongah ni bagei ni perjuangan hidup yang harus kami raih, biarlah kami boleh menjadi orang yang setia untuk melakukan dan mempercayai Tuhan seumur hidup nami, Tuhan. Tarpuji ma Ham Bapa, hatamu in do na gabe gogoh pakon panotap ibagas uhur nami, ase boi dear jenges mardalan pargoluhan nami. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Ambilan banta bani panorang on tarsurat bani buku Jesaya bindu 40, ipungkah humbani ayat 21 das hubani ayat 31, sonon ma tarsurat bani Bibelta. Jadi lang bani HP nini hanami, siapa tahu ada kesalahan-kesalahan hubasa mangihutkon Bibelta. Ipungkah hanami humbani judulni. Timbul anjaha pargogoh na so tarimbang do Naibata sipaluah Israel. Ayat 21-ni. Ai seng ibotoh nasiam, ai seng ibogei nasiam, ai lang domma ipatugah ai bani nasiam humbani mungkahni, ai lang domma iarusi nasiam ai humbani parjonam ni tanoh on? Ia do marhotak i babou ni tanoh on, anjaha na mangiankon on doskon balang do. Ia do na paherbang langit songon hio, anjaha na paamparhon ai songon lampo-lampo bahen siianonkon. Ia do na mallangkon raja-raja, panguhum ni tanoh on, gabe sisoya-soya ibahen. Ai pe sidea isuan, ai pe itidahkon, ai pe mamungkah marurat hubagas tanoh. Anggo roh ia manompul sidea, mintor melus do sidea, anjaha habang sidea ibahen haba-haba songon lamlam. Barang bani ise do pausihon nima ahu, anjaha usih hujai nini na mapansing in? Kawahkon nasiam ma hu babou, anjaha tonggor ma, ise do na manompa in? Ia do na padarat balani marbilangan, na mandilo sidea ganup bani goranni. Halani hinagok ni kuasani, anjaha habanggalon ni gogohni, sada pe lang ai magou. Mase ma isahapkon Ham ale Jakob, anjaha ihatahon Ham ale Israel? Ponop do dalanku humbani Jahowa, anjaha Naibatangku seng parduli bani parkarangku? Ai seng ibotoh Ham, atap seng ibogei Ham, Naibata sisadokah ni dokahni do Jahowa, sitompa ujung ni tanoh on? Seng ra loja Ia atap ngayotan, seng tarsibar pingkiranni. Ia do na mambere gogoh bani halak na loja, anjaha halak na so margolle ibahen do hinsah. Loja pe garama anjaha ngayotan, anjaha mangkatompas halak na maposo. Tapi halak na martenger ni uhur bani Jahowa, jumpahan gogoh mardapot-dapot, anjaha marhabong ni haluhi do sidea naik. Marlintuni pe sidea, tapi seng marnaloja, mardalani pe sidea, tapi seng marnangayotan. Amen. Hatamu ale Tuhanku, arta siarganan in dagingku. Horas ma hubanta haganupan. Iya. Selamat memasuki minggu pertama bani bulan Februari tahun 2024. Selamat ma banta haganupan. Iya. Bapa inang na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, songon semangat nasiam sanggah memasuki tahun 2024 ai ope semangat nasiam sonari? Nai ope? Nasiam na maposo, nai ope? Inang hunjon. Nai ope, nongkan songon na ragu-ragu. Artini ijai, boi ope hita marsemangat, songon semangat na bani mungkahni imasuki hita tahun 2024. Tarpuji ma Tuhanta. Terpujilah Tuhan. Lalu anggo isungkunhon hita, mase marsemangat? Halani na dob jumpah do sura-sura nasiam ibagas na sabulan on? Halani na dapot do sura-sura ni uhurta bani na itonggohon hita tahun 2023, ternyata awal daripada bulan tahun 2024 dob ma jumpahan hita bani na itonggohon hita ai? Tontu lang pitah halani ai. Hadir do ijon ganupan para calegta? Ai sidea marsemangat campur deg-degan ma ra da. Nuan on, kan nai do kan? Halani lang piga ari nai be, 10 ari nai, nai do tene. 10 ari nari, halani tanggal 14 hita lang na kampanye on, sama sekali tidak. Artini selaku manusia, pasti apa yang akan terjadi dan apa yang sedang terjadi pasti do ai mempengaruhi hauhuron pakon hadirionta. Maka saya katakan tadi, puji Tuhanlah, anggo hita, anggo nasiam, baik na maposo, age nasiam inang na lansia, totap ope semangat bani minggu pertama bulan Februari on. Puji Tuhanlah. Halani somalni keadaan pakon situasi na idompakkon hita, gati do mangorui semangatta. Anggo hadir nasiam para caleg nami, utusan nami, utusan nami do ai tene. Utusanta do ai kan? Ulang pala deg-degan nasiam. Ulang marlapar modom pala. Silakan martonggo. Tapi ulang halani ai gabe naik tensi. Naha do nari, mungkin kalau sudah pernah pengalaman tidak menjadi persoalan. Tetapi mungkin yang baru mamungkah, boi do ai gabe beban. Halani aha? Itu sebenarnya anggo au mangkatahon pertandingan na sakral do ai. Age pe gati hita mangkatahon politik itu tidak bagus. Tapi banta sasintongni kalau kita mau jujur melihat itu, itu adalah pertandingan yang baik. Asallah di dalam kejujuran dan di dalam kebenaran. Ai do kuncini. Jadi ulang anti hita. Ulang pala ihatahon hita, ya kotor do politik. Tidak. Lang kotor politik. Tergantung bagaimana orangnya memahami itu, bagaimana orangnya menyikapi politik tersebut. Ibobai do hita laho manonggohon sidea na menjadi calegta haganupan, bahkan mungkin i Resort Polonia on. Tene i Resort Polonia on, dong do piga-piga, ualu atap pitu. Sedo pengurus resort, Resort Polonia. Hanjon piga ge, lima? Opat. Tambah angkang tuah tolu. Berarti pitu tene. Pitu. Nah, tonggohon hita sidea supaya mereka dikuatkan untuk bertanding ataupun untuk menghadapi tahun 2014 on, khusus di tanggal 14 Februari. Kita doakan mereka. Halani aha? Ai anggo hundul sidea holi, hita do na maruntung. Terutama kita sebenarnya yang merasakan dampak daripada sidea in. Paling lang, waduh, jago do ate Padang Bulan ai, mase. Adong do da hanjai, piga nongkan hanjon caleg? Opat. Jago do ba Padang Bulan ai. Adong do opat anggota dewan hunjai. Jago do Resort Polonia ai. Adong pitu anggota dewan hunjai. Kenapa tidak? Kan? Jago, goran ai gila. Lang pe lobe das hubanta atap aha pe ai misalni, tapi yakin do hanami das do hu garejanta. Tapi goran itu saja kita sudah ikut bangga. Bangga do nasiam anggo tarpilih holi sidea? Bangga do? Au bangga tumang do au. Tede, lang pala istilahni songon na, nggak ada untungnya bagiku, tidak. Semua kita bangga ketika mereka boleh duduk. Nah, ai parlobeni. Na paduahon bani teks ni ambilanta on, mase isobut hanami nongkan sonai, kuasa, kebesaran, kesetiaan Allah itu semenjak dunia ini diciptakan tak pernah berkurang ataupun berubah. Lang ongga berubah, lang ongga berkurang kesetiaan ni Naibata. Itu dibuktikan mulai Ia manjadihon ataupun menciptahon dunia on. Ai do ase, anggo bani teks ni ambilanta on, bani ayat 21 ai, ipaingat bangsa ai. Mereka melupakan itu. Halani lang pangahap ni sidea ididah sidea hadir Naibata, ididah. Apakah itu secara mata jasmani? Apakah itu secara mata iman? Mereka tidak melihat kehadiran Allah ketika mereka menderita, tarsosak i habuangan Babel. Maka bani panorang ai sidea sungkun-sungkun. Na lang be ipardulihon Naibata hita, na lang be ianggap Naibata ai bangsani hita, dan lain-lain lagi yang menjadi pertanyaan bani sidea. Bahkan ivonis sidea do mangkatahon, lang be parduli Naibata banta. Otik tumang penyebabni. Ketika mereka marsitaronon, sanggah idompakkon sidea hasosakan, penderitaan i habuangan Babel. Lantas ai ma manlupahon iman ni sidea melihat kebesaran Allah itu. Ai do ase ihatahon nongkan bani ayat 21 ai. Ai seng ibotoh nasiam, ai seng ibogei nasiam, ai lang domma ipatugah ai bani nasiam humbani mungkahni? Humbani parjonam ni tanoh on? Sudah diceritakan semua tentang kebaikan, tentang kesetiaan ni Naibata ai ibagas goluhta. Persoalanni bani bangsa Israel na sedang ibagas habuangan ai, lang mampu sidea mangidah keterlibatan ni Naibata bani pargoluhan ni sidea yang sedang ruet, yang sedang menderita, yang sedang marsitaronon pangahap ni sidea bani panorang, tidak mampu melihat kehadiran dan keterlibatan Allah. Boi do sonai age ibagas goluhta on. Maka isobut hanami nongkan ai, sanggah idompakkon hita sitaronon, sanggah idompakkon hita berbagai-bagai penderitaan, apakah itu kegagalan bani goluhta on, atap marhitei tonggonta na lape ibalosi Tuhan humbani piga tahun na salpu ai, menjadi topik doa kita pribadi lepas pribadi. Lantas halani ai ma lang be mampu hita mangidah kedahsyatan ni Tuhan ai na dob manompa dunia on. Etek tuma Tuhan ai, kalau kita hanya mengukur Tuhan itu lewat kesuksesan pakon keberhasilanta. Terlalu kecil Tuhan itu kita tempatkan jikalau kita hanya mempercayai dan mengukur Tuhan itu ketika kita berhasil, ketika kita sukses. Tapi justru sasintongni, sanggah gagal, sanggah marsitaronon, sanggah morong-orong pe ham, halani borat, borit iahap ham goluhmu, ijai ma hataridahan ni bahasa Tuhan ai, iahapkon ham do hadir Ia laho patorsahon, ambil bagian bani situasi pakon keadaan na idompakkon hita nongkan ai. Jadi taridah ijai perbedaanni. Ai do ase ihatahon bani ayat 22 ai sasintongni, Ia do na marhotak i babou ni tanoh on, anjaha na mangiankon on doskon balang. Jadi sompat do sidea mangahapkon, meraguhon, bahkan melenyapkan pengharapan ni sidea halani na masa ai, sompat do sidea lang manganggap Naibata ai yang maha kuasa. Sompat. Ai do ase ipartegas, sanggah sonai paruhuran ni sidea, ragu, sangsi sidea bani kehadiran ni Naibata bani goluh ni sidea, maka ihatahon ijai, Ia do na marhotak i nagori atas, i babou, Ia do na marhotak, lalu manusia semuanya. Halani pangarapan ni sidea, ise do jolma na boi paluahkon hanami, lang be berpaling hubani Naibata, lang be manungkun bani Naibata, tapi manungkun bani keberadaan ni dunia na boi terjangkau, pakon na boi iahapkon sidea untuk memberikan kebebasan bani sidea. Maka mereka menganggap orang-orang yang di dunia ini setara dengan Allah yang maha dahsyat, yang maha kuasa itu. On ma letakni, makani ihatahon bani ayat 22 ai, haganupan pangisi ni tanoh on songon balang. Adong na lang manandai balang? Adong na lang manandai balang? Nasiam na maposo tahu balang? Belalang. Nasiam na i atas in, halani domma godang-godang i kota Medan atap i Jakarta kan. Tandai nasiam do balang? Pak, udah tadi disebutkan ya, belalang. Lalu apa sih yang disebutkan itu balang, balang, nggak tahu deh ini, izinkan. Belalang. Nah, isobut ijai, naha do umur ni belalang? Kenapa itu mesti disebutkan? Dan banyak di Alkitab kita sebenarnya disebut tentang belalang ataupun balang. Tongkin do umurni, paling lama 12 bulan. Jadi anggo boi pe ia balang ai habang, halani adong dope habongni lengkap, maka tidak berapa lama dia akan turun ke bawah, hinggap di rumput ataupun di tanah. Jadi tongkin tumang do ia na markuasa ataupun na memiliki kekuatan ai. Janah homa isobut ijai, balang pe Ija do idingat nasiam tartulis balang bani 2 Musa 10 ayat 1 sampai 20, 2 Kronika 7 ayat 13, Pangungkabon 9 ayat 3 das hubani 6, lang pala ibasahon hanami. Yang pasti balang ai pe isobut do sebagai hewan na gati parsedahon pakon mangarsik-arsik jolma. Waduh, boi do hape balang mangarsik jolma. Nini uhurta lang kan? Pangahapta lang huboto sadokah ni on. Ongga do terpikir nasiam terlepas humbani ketika ibasa nasiam soal tulah belalang ai kan? Ongga do tarpikir nasiam bahwa belalang itu juga bisa menyiksa manusia? Barangkali selama ini tidak. Tapi basa nasiam holi bani na husobut nongkan 2 Musa 10, baru 2 Kronika 7 ayat 13, Pangungkabon 9 ayat 3 das hubani 6. Ijai makin ipatorang sonaha balang ai boi menyiksa jolma haganupan. Nah, hita haganupan sonai do hita hape songon balang ai. Bahkan balang itu juga bisa menyiksa kita. Lang piga dokah. Tongkin do hansa. Nah, anggo iangkat Jesaya on termasuk bangsa na kuat, bangsa yang super power tingki ai, ai ma bangsa Babel ai, na parohkon hasedaon bani bangsa Israel, na parohkon sitaronon bani bangsa Israel. Ternyata Allah juga mau mengatakan bahwa itu juga bangsa yang kuat itu akan dihancurkan oleh Allah sendiri. Age pe memang anggo idingat hita sonaha parjadini ai kan, kita tahu siapa yang dipakai Tuhan untuk membebaskan halak Israel hun parjabolonan Babel bani panorang ai. Nah, ididah hita ijai. Ai do ase nini bani ayat 22, ia marhotak i babou ni tanoh, anjaha na mangiankon on doskon balang do. Ia do paherbang langit songon hio. Jadi hun segi karya penciptaan Allah itu tidak ada yang perlu disangsikan. Ai pori sonaha pe pangahap ni jolma in, ibagas na mandalani, ibagas na manarohkon pardalanan di goluh on, berjuang bani goluh on. Tapi lang adong hakta untuk menyangsikan ataupun meraguhon kesetiaan ni Allah ai laho totap boi paluahkon hita. Terbukti do ai humbani haganupan tatanan ciptaan alam na ibaenni, ia do na paherbang langit songon hio, anjaha paamparhon ai songon lampo-lampo bahen siiankon. Anggo ibandingkon hita pakon 1 Musa 1 ayat 6, idingat hita sonaha Naibata ai manompa cakrawala, hajang-hajang untuk membuat tembok antara air yang di atas dan air yang di bumi. Bayangkon nasiam ma, anggo pala do misalni mardomu bah hanatas pakon hun toruh, aha ma na terjadi? Aha ma na terjadi? Bah na sumbang ma kan? Tapi begitulah cara Allah itu menata bumi ini. Sanggah iparoh udan, ibuka jendela ni kemah nongkan ai, baru turunlah hujan. Lalu ketika mau berhenti hujan ditutup. Daerah Padang Bulan adalah daerah yang terkenal dengan banjirnya. Kan nai do kan? Age i lobei ni rumah nami. Pala 2 jam lah mardoras udan, manaloso udan, mintor songon aek mando, songon sunge i lobei ni rumah ai. Tene, songon sunge. Dan itu ada juga di rumah. Halani mintor songon air terjun i do homa hanatas. Kan, malas uhur. Hanya kalau aku dalam hal itu domma somal, laho do au kamar. Ehe, olat ni ja, baen ma ijin. Ai anggo lalap ma asal ro udan ai nini. Podas ma tambah uban diri kan nai do kan. Lalap asal ro udan ai nini mengeluh. Asal ro udan, aduh bagaimana ini. Lalap tamba gok uban, magok hinan kan nai do. Nah, halani ai nini iatur Naibata ai do sedemikian rupa, sedemikian sempurna, supaya orang-orang yang mangiakkon bumi on bisa hidup dengan nyaman dan tenang. Lalu anggo adong otik-otik gangguan, ulang ge mintor songon halak Israel nongkan ai kan. Ai lang be nini, lang tongon be Tuhan ai nini kan. Mandole. Halani persoalan na otik lupa bani berkat, bani pasu-pasu yang sudah beribu-ribu diterima. Halani sada persoalan pakon hasoman, mintor lupa haganupan hadearon ai. Kan? Makani yang soulmate, soulmate do goranni, hati-hati. Adong do ra itangar hita pengalaman ai kan. Begitu dulu soulmate-nya antara yang satu dengan yang lain, sahabat karib. Tapi ketika satu persoalan meretakkan semua dan tidak lagi pernah diingat soulmate yang begitu lama tadi itu. Kan? Adong do pengalaman nasiam sonai? Nasiam inang? Lang? Puji Tuhan anggo lang ongga. Tapi untuk mencegah ai kan nai do kan porini pe sai ai lang adong na sempurna. Pasti semuanya bersikap salah do, adong be do kesalahan. Tapi biarlah jangan siputus-putus. Ulang siputus-putus songon na bani teks ni ambilanta on. Bahkan sidea ihatahon sidea do bani ayat 27 ai. Jadi lang pala kawahkon hu babou nongkan itu soal penciptaan ayat 27 nini ijon. Mase ma isahapkon Ham ale Jakob, anjaha ihatahon Ham ale Israel, ponop do dalanku humbani Jahowa, anjaha Naibatangku seng parduli bani parkarangku. Borat ni sidompakkonon ni sidea ai, memutus iman ni sidea hubani Naibata. Tontu lang dear sonai. Manurut sidea, manurut pangahap ni sidea. Borat ni persoalan na iahapkon sidea na manosak sidea bani panorang ai. Mereka tidak mau mengoreksi diri. Mereka tidak mau bertanya kenapa ini terjadi. Tidak. Age pe memang na tarbuang ai sidea hu habuangan Babel. Itu adalah dampak daripada pelanggaran ni sidea. Tapi nini ijai pangahap ni sidea iputus Naibata hubunganni pakon sidea bani na marsitaronon ai sidea. Ia do baru bani ayat 28, ai seng ibotoh nasiam, atap seng ibogei ham. Jadi balos ni Tuhan sasintongni humbani konsep pemikiran ni sidea na sonai ai, ibalosi bani ayat 28 das hubani ayat 31. Ibalosi Naibata marhite Nabi Jesaya. Ai seng ibotoh ham, atap seng ibogei ham, Naibata sisadokah ni dokahni do Jahowa. On na porlu igarisbawahi hita. Kenapa? Allah itu tidak terpengaruh dengan kejadian, dengan apapun yang kita alami. Tetapi justru Allah itu selalu mempengaruhi. Jadi berbeda. Bukan dipengaruhi, tetapi mempengaruhi. Ai do ase, anggo porsaya do hita bani Tuhan, anggo iahapkon hita martenger ni uhur hita hubani Tuhan, maka Dia tidak akan membiarkan kita goyah. Dia tidak akan membiarkan kita tergeletak. Dia tidak akan membiarkan kita sampai jatuh. Halani aha? Karena Dia selalu mempengaruhi keadaanta yang masih punya harapan, yang masih punya keyakinan, na masih martenger ni uhur bani Naibata. Ketika kita masih punya pengharapan, nini ijai, lang songon balang ai. Jadi songon na adong kontradiksi antara na isobut nongkan songon balang haganupan pakon bani ayat 29 das hubani 31. Ayat 29 ihatahon, Ia do na mambere gogoh bani halak na loja, anjaha halak na so margolle ibahen do hinsah. On ma ia. Loja pe garama anjaha ngayotan, anjaha mangkatompas halak na maposo. Mase ibaen gambaran ni garama pakon na maposo? Mase? Nasiam na maposo, nasiam da targoran bani teks ni ambilanta on, bani panorang on. Mase isobut nini ijai nongkan ai, loja pe garama anjaha ngayotan, anjaha mangkatompas halak na maposo. Biasanya mereka itu masih full dengan kekuatan, energik ni sidea. Nah, tapi suatu saat ada kalanya capek dan lelah. Lelah secara fisik, lelah secara iman. Tapi nini ijai, pori sonai pe kejadianni, peristiwani, bani ayat 31 ihatahon. Tapi halak na martenger ni uhur bani Jahowa, jumpahan gogoh mardapot-dapot. Jadi terbalik pakon na songon balang nongkan ai. Na iibaratkon jolma in songon balang, ketika dia tidak mengandalkan Tuhan, songon bangsa Israel ai, mereka lost pengharapan, hilang pengharapan, maka ihatahon ijai songon balang do. Jangan berharap kepada bangsa, kepada orang-orang yang kuat, yang gagah di dunia ini. Halani nini nongkan na markuasa pe, na panguhum pe, Naibata do na marnalangkon ai. Anggo isompul Naibata, mintor songon lamlam do ai. Boto nasiam do aha lamlam? Boto nasiam do aha lamlam ge? Anggo bani bahasa Indonesia isobut jerami. Tetapi anggo bahasa na legan sekam. Tene, na hampung tumang. Sonai do age na markuasa. Sonai do age na punya jabatan. Halani ai, aha ma na boi iandalhon hita? Mulak hita bani teks ni ambilanta on ayat 31 ijai. Tapi halak na martenger ni uhur bani Jahowa, jumpahan gogoh na mardapot-dapot. On ma hita, na i gareja on haganupan, selalu martenger ni uhur bani Jahowa, bahkan igambarhon songon rajawali. Anjaha marhabong ni haluihi do sidea naik, marlintuni pe sidea tapi seng marnaloja, mardalani pe sidea tapi seng marnangayotan. Sagari garama pe nongkan ai boi do ngayotan, boi do loja. Tetapi ketika martenger ni uhur bani Naibata, keadaan itu akan dirubah. Rajawali, kalau dia diberi memilih, boi do ipilihni 40 tahun umurni. Halani aha? Halani memang ai ma masa-masa perubahan fisik bani rajawali. Tetapi sesudah itu, anggo ipilihni misalni sampai 70 tahun, maka dia harus siap menderita dengan begitu beratnya selama kurang 6 bulan. Bayangkon hita, menderita. Satu-satunya pilihan bani rajawali ai anggo domma sompat ganjang paruhni on, pagutni ai, anggo domma marumur 40 sasintongni, ai bengkok mando ai hu toru das hubani aha do goranni on, borgokni. Jadi sudah pasti dia sulit untuk melawan ataupun memangsa mangsani. Domma pasti ia mahol laho mamagut. Lalu dia akan naik ke gunung yang tinggi, laho mandarami batu, ase ituktukini pagutni ai. Paruhnya itu, pagutni tene, paruhnya. Ituktukini sampai hancur, sampai habis. Baru kemudian akan tumbuh paruh yang baru. Baru paruh na baru ai maningon do homa ipagutini sisilonni na dob ganjang-ganjang. Lah, proses itu memakan waktu sampai kurang 6 bulan dia menderita. Icabutini holi ambuluni ai dobkonsi tubuh sisilonni na baru. Kan luar biasa do ai. Ai do hape ase ibaen perbandingan, gambaran songon rajawali, goluh ni halak na martenger ni uhur, mengalami goluh na baru, dimampukan untuk kembali menjadi segar. Halani aha? Martenger ni uhur bani Tuhan. Jadi anggo topikta mangkatahon, Jahowa ai ma Naibata sisadokah ni dokahni, na torus memperbaharui, na torus sanggup laho membela pakon manganju goluhta. Ipake hanami istilah manganju. Ipake hanami istilah manganju. Na ianju Tuhan do hita on. Kira-kira nasiam, iahakkon nasiam, na ianju Tuhan do nasiam, na i tongah on lobei? Ianju atap lang nasiam? Iyalah, jelas sekali. Anggo pala salah pak nini kan. Anggo pala salah tendangkon. Waduh, lang adong sada pe hita on das bani panorang on. Nah, ianju Tuhan do hita torus bani goluhta, maka jangan pernah menyesali aha pe na terjadi ibagas goluhta on. Anggo idompakkon ham pe hamaholon inang, kesulitan, anggaplah itu sebagai sebuah keindahan untuk mempercantik keberimananta. Untuk mempercantik, sehingga semakin cantiklah iman kita itu. Semakin sering mandompakkon bage-bage ni parnaboriton, hamaholon dan lain sebagainya, semakin kokoh iman pengharapanta hubani Tuhan. Jadi lang marungut-ungut songon bangsa ai. Tetapi sebaliknya, kita dimenangkan oleh Tuhan dengan pertandingan yang sehat. Dengan pertandingan yang sehat. Maka anggo hanami manobut on dengan melakukan ataupun menjalani penderitaan, tidak bersungut-sungut, maka itu adalah kemenangan yang bermartabat i lobei-lobei ni Tuhan. Bukan kemenangan yang curang. Kemenangan yang bermartabat. Ketika kita menjalani setiap proses, setiap perjuangan, setiap langkah demi langkah, ketika kita itu jalani semuanya, maka yakin do hanami, hita on ai ma na ipamonang ni Tuhan dengan kemenangan yang bermartabat, yang sehat, na iharosuhkon ni Tuhan. Andohar, jadi ulang urah-urah mandole, anggo songon i huta, anggo misalni mago sada barangni, atau kehilangan, atau ada penyakit semacam yang ganjil, mintor bahat do manirpangi. Anggo songon i huta santabi, lang na paetekkon huta tene, tapi pengalaman barangkali. Anggo hita ijon lang. Kenapa? Karena keberimanan kita memang sudah diasah. Nai do? Domma iasah keberimanan nasiam? Ai 320 hari lagi ya. 35 ari ma sonari idalani hita kan? 35 ari. Berarti 320, 330 hari. Kan nai do. 35 hari, satahun 365. 35 ari ma idalani hita das bani sonari. Berarti 330 ari nari. Nah, bani na 330 ari hu lobeian on, kan lape iboto hita aha na sihol masa? Lape. Lape iboto hita aha sidompakkononta. Tapi marhite teks ni ambilanta on, domma dobdob ipasingat, ipagolpa hita haganupan kuria na ihaholongi ni Tuhanta on. Nini ijai, ulang sampai songon parbangsa Israel ai. Mintor lang parduli be Tuhan ai bangku, nini. Iputus, ibuat sidea sada kesimpulan. Ulang sonai ibagas goluhta, maka kita tetap menjadi orang yang setia sekalipun ada banyak tantangan dan pergumulan, karena Allah kita itu adalah Allah yang selalu setia. Maka Dia akan tetap memelihara, parorotkon hita das hubani ujungni. Amen. Mandoding hita, Hatamu ale Tuhan, ondos ma bai uhurhon. Martonggo ma hita. Pasangapkon Ham ma tongon hanami, sadokah goluhnami. Suka duka boi do paganti soluk na idompakkon hanami. Tapi lang ai mambahen hanami daoh, bahkan menyangkal bahwa Tuhan itu selalu Tuhan yang selalu baik dan setia ibagas goluhnami. Tarima kasih Tuhan, margogoh ma hanami, marhite na ipargogohi Ham lewat firman-Mu na dob ondos bannami. Sonai do homa Tuhan, tonggohon hanami, na dong i Resort Polonia on, hasomannami na hinaholongan ni uhur-Mu, na ingin maju dalam pilkada, calon legislatif. Tuhan ma na mampargogohi sidea, paborhat Ham sidea dengan keyakinan iman na totap manggoluh i lobe-lobe-Mu Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Bapa, ondos ma hanami hu Bamu, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 29 ayat 14. Ai ise ma ahu, anjaha aha ma bangsangkin, ase boi hanami margugu humbani nionjar ni uhur sonin? Ai marharorohan humbamu do ganup, anjaha na humbani tanganmu in do na binerenami in bamu. Sonari ondoskon hita ma galanganta, irik mandodingkon Seng Tarbilangi. pakon bujur in, tapi halani idop ni uhurmu Tuhan. Seng tarpajojor pasu-pasumu in, ibere Ham au mandaihon ganup. Dong halongangan do na binahenmu in, lang taririk-irikkon dalanmu Tuhan. Hubotoh do Tuhan, ganup na bangku on, ibere Ham halani holongmu. Tarima kasih ma Bamu, o Naibata, bai pasu-pasumu na manggoki au. Ajari au, ajari au, laho pamalashon uhurmu, pake Ham au mambaritahon goranmu. Seng tarbilangi be ganup layakku in, ibere Ham na lang ongga hupingkiri. Seng halani gogoh in ampakon bujur in, tapi halani idop ni uhurmu Tuhan. Seng tarpajojor pasu-pasumu in, ibere Ham au mandaihon ganup. Halongangan do na binahenmu in, lang taririk-irikkon dalanmu Tuhan. Hubotoh do Tuhan, ganup na bangku on, ibere Ham halani holongmu. Tarima kasih ma Bamu, o Naibata, bai pasu-pasumu na manggoki au. Ajari au, ajari au, laho pamalashon uhurmu, pake Ham au mambaritahon goranmu. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, harohan ni haganup. Humbamu do harohan ni pasu-pasu bannami. Ibere Ham do bannami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do hubamu goluh pakon pasu-pasu na dob bineremu in bannami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami i hasomani, idop ni uhurmu ampa pasu-pasumu bani na mandalankon horjanami. Papansing Ham ma galangan na ginalangkon nami on, gabe galangan na misbo i lobe-lobemu, ase lambin ihargahon hanami tongon dear ni layak pakon pasu-pasumu in, marhite na pasautkon harosuhmu humbani gogoh, pingkiran ampa sinadongan nami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, marhite Kristus Jesus Tuhan nami, jalo Ham ma galangan pakon tonggo nami on. Amen. Bamu, o Tuhan, manombah ahu on. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu, i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah hupabangkit do hanima, ase laho hanima marbuah, anjaha ase totap buah nima ai, ase ibere bannima sagala sipindoon nima humbani Bapa in marhite goranku. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tonduyta be. Amen. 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 Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan, sonai homa nasiam na mengikuti live streaming ibadah i rumah. Horas. Horas.